Lá breá earraigh. Chuaigh Síle agus mé féin ag siúl faoin tuath Dé Sathairn seo caite. Lá breá earraigh ba ea é. Bhí an ghrian ag spalpadh anuas orainn agus bhí néalta beaga bána ag snámh trasna na spéire. Bhí cuma álainn ar an tuath. Bhí gach crann agus sceach faoi dhuilliúr glas. Ar dhá thaobh an bhóthair agus sna páirceanna bhí na bláthanna go flúirseach. Chonaiceamar na héin ag eitilt anseo agus ansiúd. Cuid acu ag lorg bia, agus cuid eile ag bailiú ábhair dá neadacha. Bhí smólach ar ghéag agus í ag canadh go binn. Chonaiceamar na ba agus na caoirigh ag iníor sna páirceanna glasa, agus na huain óga ag pocléim thart timpeall. Bhí fir go gnóthach sna goirt. Cuid acu ag cur arbhair agus cuid eile ag cur na bprátaí. I bhfad uainn chonaiceamar fir eile fós agus iad ag baint na móna. Gan aon amhras, lán le déanamh ag na feirmeoirí san earrach. Bhí asailín dubh ar thaobh an bhóthair agus stadamar tamall ag cuimilt boise leis. Ba ghleoite an créatúr é agus ba leasc linn scaradh leis. Ar an tslí abhaile dúinn, dúramar gurbh é an t-earrach an séasúr is aoibhne sa bhliain. Abairtí agus aistí. Lá breá earraigh. Chuaigh Síle agus mé féin ag siúl faoin tuath Dé Sathairn seo caite. Lá breá earraigh ba ea é. Bhí an ghrian ag spalpadh anuas orainn agus bhí néalta beaga bána ag snámh trasna na spéire. Bhí cuma álainn ar an tuath. Bhí gach crann agus sceach faoi dhuilliúr glas. Ar dhá thaobh an bhóthair agus sna páirceanna bhí na bláthanna go flúirseach. Chonaiceamar na héin ag eitilt anseo is ansiúd, cuid acu ag lorg bia agus cuid eile ag bailiú ábhair dá neadacha. Bhí smólach ar ghéag agus í ag canadh go binn. Chonaiceamar na ba agus na caoirigh ag iníor sna páirceanna glasa, agus na huain óga ag pocléim thart timpeall. Bhí fir go gnóthach sna goirt, cuid acu ag cur arbhair agus cuid eile ag cur na bprátaí. I bhfad uainn chonaiceamar fir eile fós agus iad ag baint na móna. Gan aon amhras bíonn a lán le déanamh ag na feirmeoirí san earrach. Bhí asailín dubh ar thaobh an bhóthair agus stadamar tamall ag cuimilt boise leis. Ba ghleoite an créatúr é agus ba leasc linn scaradh leis. Ar an tslí abhaile dúinn dúramar gurb é an t-earrach an séasúr is aoibhne sa bhliain.